Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya Epril 27 tarík, 2024. Aziya fura Rohingyalla ziín niki muhájer kemfot asó, ar dec bidecót asó de Rohingyalla ekkán beca beci zoruri ekkán riport. Zibá niki fura Rohingya miliyóre, Bangladecór muhájer kemfot ma miliyóre, zibá niki uggwá tonzim bainné, zibá aró FDMNRC hoilé forisito, zibá Inglicor ma hoó de, The Rohingya Forcibly Displaced Myanmar National Representative Committee. Toi ibár torfóttu ekkán beci zoruri statement bair goijjé, ibár mazé beci zoruri hodún Rohingyalla óite ar duniyadari ziín niki international community ókkol asé ítaralla buli. Ziín niki bortoman ehón Laci Arkanor ma asé de Rohingya musolman ókkolore beca beci zulum gorédde, zibá niki Mog bagi asé, Rakhine extremist asé, ei sontaras terrorist iíne ar Bormar hókumote ar ziín niki Rohingyare zulum goré, Rohingya ziín zulumor ma asé, iínor kessú beca beci zoruri ar ki gorédde, eilla riportore ítara nam só, ki só, thíkana só, beci ítara detail beggín miliyóre ainné, iín añára fúni saiyum ki hoiyé de, baittar mazé añára saiyum. Hoóde, iyanor ma hoóde, continue the second wave of genocide against the Rohingya in Arakan. Hoóde, continue the, dui lombor zibá niki ki asé, genocide or hoóde dui lombor ki asé, ibá hoóde lattar mazé Arkanor mazé ór héen gorédde riya. Toi aró hoóde añára fotóme de Rohingya zibá aró FDMNRC asé, ibá hoóde zibá niki Bormar mazé ze honó party dara ziín niki public civilian ókkol asé, ziín niroforad ki ókkol, public ókkol asé, civilian asé, iínore ziín ki ókkol, iínor birudde, iínor ulda, iínor uore zulum gorédde, iínor mazé zibá niki RAW FDMNRC torfóttun ítara yián beci hotornak gorí ítara condemn gorér, yián naraz izhar gorér, toi yián ma aró hoóde, aró ziín niki ziín Rohingyare, especially Arkanor mazé, zibá Rakhine extremist Mog bagi asé, ibáye, ibá de ar Bormar military ye Rohingya ókkolore héilla hátiyar dhál hísabe estemal gorédde, yiánore añára beci naraz izhar gorí, Rohingya ókkolore especially zulum gorédde, target gorí aró. Yiánor mazé ítara condemn gorér héen gor. Yiánore toi aró hoóde zibá niki riport February 17 tarík foijjonto ítara uggwá riport bair goijjé, yiánor ma hoóde, ítarar zibá niki héilla foroborti riport publish goijjé de February 17 tarík, 2024. Ibár ma hoóde añára hoóde beca beci héilla document goijjé ziín niki mani hín ki ókkol, Rohingyar birudde, Rohingyar uore ziín zulum ókkol goijjé. Zibá January, February, ettún February foijjonto. Toi héilla mani 40 zon Rohingyare mari félaiye, sair zon Rohingyare ki goijjé, ítara arrest goijjé, aró 60 zon Rohingya héilla gail óiye, aró héilla beca beci Rohingya ókkol Arkanor ziyán niki Buthidaung, Rasidong, Mongdo, Mimba, Chauto, tarfor iínor mazé beca beci manúic ókkol ki gór sára óiye. Toi aró hoóde zibá niki bortoman ehón asé Laci hoóde situation akrani Bormar area, February 17 tarík tulata, Aprilor 25, area 25 tarík foijjonto area, 2024. Hoóde ítara ziín niki zibá RAW FDMN mehénnot gorí aró ziín niki ítara ki ókkol faiyé riport ókkol cover goijjé, ibár mazé bóle bortoman ehón Laci asé de Arkanor situation hoóde beca beci ki hóraf ói giyói. Ziín niki ítara network de héilla zuhazuk goríbolla muckil ónor har foriyó ítara ziín niki nize ziín ítara maincór nam só ki só diyé, onora yiánor ma guli aró só, iínor mazé nam só hon tarík hoçé hone maijjé, Arkan Army maijjé né, zibá Mog bagi hoó, ibá maijjé né, military maijjé né, hon zaga ma maijjé de nam ki nam híin só, ítara ho tarík ma hoó manúic maijjé, iín beggín nize diyé, onora só, yiánor ma guli aró zibá niki RAW FDMNRC zibá Facebook de Twitter ma guli aró onora faiba. Toi héçe beggín document gorí diyé. Toi héçe document gorí diyé de, yíattún aró beci óibo ziín network de héilla zuhazuk gorí no faronor duara ítara ki gorí no fare. Hóbor kissú kissú zagattú tura tura baki táigiyói. Toi héçe zara, ítara ziín RAW FDMNRC torfóttun cesta gorí aró ziín faiyé iínore onora diyé só. 114 zon Rohingya ki óiye, mari félaiye. Dui zon Rohingya, dui zon Mog mori giyói. Aró hoóde 104 Rohingya injury óiye, 83 Rohingyare arrest goijjé, mani dóri félaiye. Toi ar tarfore 460 Rohingyare bola zori ki goijjé, arrest goijjé. Toi héçe aró héilla beca beci ki ókkol, dóngco ókkol ki Rohingyar malamal ókkolore ki goijjé, ítara dóngco goijjé. Héçe bútore ziín niki Mongdo, Buthidaung, Chaitwe, Mimba, Chopu, tarfore zibá niki Mog bagi asé, Rakhine extremist Mog bagiye dhoilla bodhoilla technique estemal gorí aró Rohingya ókkolore bola zori military ma ítarar ziín niki Mog bagi golar, military golar, Rohingya ókkolore lorai mazé dhál hísabe, lorai dhál hísabe estemal gorér. Ziín niki ziín mamala ór iín Rohingyar ziín genocide hádde Rohingya koumor iínor birudde ítara iín hórkot ókkol iín gorédde, iín hoóde yián ekkán beci hoóde alarming hoóde ki hórkot héen gora. Toi ziín niki ere zibá koumi fóuj ítara iín ki ór Arkanor mazé, ibá mazé Arkanor mazé ziín niki ki asé, situation zetóttu to hóraf ói zargói, zibá niki Bormar military ye, ítara Rohingya de Mog community r mazé zibá niki ítara koumi fóuj dóndo sristi gorér, ibár mazé zibá niki ek Mog bagi asé, Rakhine extremist, Rakhine rebel group, e hoilé maincé siné. Toi ibáye ítarar ziyán niki ki asé, ducmoni asé, ziyán niki Rohingyar híkka, Rohingyar ducmoni yián ítara Rohingyar ducmoni barai félaiye. Ziyáne, ziyán añára Rohingya koumor duk hoctó aró bari giyói. Yiánor mazé ítara Mog community asé, zibá Arkanor mazé ítarare ekkán message der. Yiánor ma hoóde Arkan hoóde yián cúdu Rakhainor no, Mogor no, Arkan hoóde ibá Rohingyaró, Mogor zeilla Rohingyaró fuan fuan. Dunu community ttún hoóde both our communities must recognize that any attempt to escalate one another will hinder the future of Arakan hoóde. Hoóde Arkan hoóde yián cúdu Mog community no, Mogor no, Arkan hoóde ibá Rohingyaró fuan fuan, Mogoró oinno ziín niki koum asé Arkanor híinor fuan fuan. Toi héçe aró hoóde héilla dini community ttún hámaka giya ki gora foribó, yián recognize gora foribó de. Honó ekkán cesta, ek party re ek party zodi tuáñra gola félaibolla só, Arkanor ziyán niki sámme ki asé, future asé, sámme asé, yiánore hoóde ki goríbo, hotornak goríbo, héen gorí hálot aró hóraf gorí félaibo. Toi añára zibá niki Bormar military ziyán niki añárare forok goríbolla duwá community r mazé ki gorér, ei zamila goríbolla sar, iínore añára ki goittó no di, añára iín loi añára mani divide no ói, alada no ói. Añára bolke ki ói, añára history edde añára ekzonore Arakanese brother hísabe añára ki gorí, añára ekzonore mani loi, héen gorí hór. Eçé aró hoóde añára unity, ettefak edde añára mani ki ettefak, añára ziín niki Arkanor mazé daitto ókkol asé, ziín niki hók ókkol asé, añára beggín equally mani fúan gorí, borak gorí, añára fúan gorí ki soliyóre añára Arkanor mazé deri tiki de la cánti aiyé de héndilla ki gorí añára ekzone ekzone mani loi héen gorí hoór. Eçé ar hoódde call to action. Mani añára hoódde we extend our, hoódde mani añára ziín niki UNHCR asé, yiánore añára ziín aró oinno organization ókkol asé, tará ziín niki Arkanor situation, ziín niki Arkanot asé, hálot ore tará beci cúndor gorí monitor gorédde, yiánor mazé UNHCR ore de oinno organization ókkolore beci beci cúkuriya zanar. Eçé aró hoódde añára international ziín niki ki ókkol asé, community ókkol asé, aró ze dhoilla dhoilla ki ókkol asé, e Arkanor ziín Arkanor mazé ódde mamala inore, e ziín elakar mazé ódde mamala inore monitor goríbolla aros gorér. Itará aró we urgently call upon the international community to intervene before it's too late, especially we appeal to the following. Hoódde mani hoódde añára aró hoódde ziín niki international community añára appeal gorí de, añára ziín niki ki ókkol asó, ar mamala deri no óite tuáñra inor mazé ki gorí aró cámil ói aró inore ki goró, inore tuáñra ki goró, monitor goró. Ziba fottóm mazé United States government, mani Amerikar hókumotore itará aros gorér, itará aros gorér de hoódde añára Amerikar hókumotore aros gorí toratori, toratori ziín niki Rohingyar birudde ziyán Rohingya community uddá Arkanor mazé dui lombor uggwá genocide ziba soler, iba action loi toratori, toratori bondo goríbolla héen gorí itará aros gorér. Aró itará aros gorér de ziba niki China de Russia asé, itará e political, itará ziín niki nai ará iba inore bad diyóre, itará ziba political game kéla iba bad diyóre, insaniyot hísabe, insaniyotor fokkó tiyá kiyóre, ziyán niki Arkanor mazé ki soler, genocide soler, especially Rohingya koumor birudde ziba Mog bagi asé, iba ehón especially zulum gorér de ibare ki goríbolla, iba thamaibolla, ibare bondo goríbolla, e humanity insaniyotor fokkó tiyá ibolla aros gorér China de Russia re. Toi itará aró aros gorér de ziba United Nation, UN ore aros gorér de, ziba United Nation Security Council asé, ibare aros gorér de ziba niki Rohingya koumor, ziba niki fura Rohingya koum miliyóre bainné de ziba RO FDMN asé, iba tottún UN Security Council or mazé aros gorér de Arkanor mazé toratori, toratori safe zone dibolla Arkanor mazé, ar ziba niki dui lombor ziba genocide soler iba bloodshed asé iba, ibare bondo goríbolla ziba RO FDMN or torfóttu aros gorér. Ziín niki ere bútore ziín hok mac, ek bosóror bútore, dui sair fañs macor bútore ziín niki Arkan Army de ar kissú military ziín zulum gorí aró ziín public Rohingya ókkol, innocent niroforad Rohingya ókkol mari félaiye, e iín ere les gora, les gorí aró diye, aró kissú iín kissú kissú zagar mazé network de kissú communication híla zogazog or duara itará kissú kissú report táki ói. Iín ó itará sámne tulí dóribo buli itará yián acá diye. Ziba niki RO FDMN or torfóttun ki tulle, report tulle, iba mazé beca beci iba Rohingya koumolla beci zoruri. Einlla uggwá mehénnot gorí aró Arkanor mazé ki ódde no ódde iín añára fottí uggwá Rohingyattún ziba añára poiñaci así, poiyame asé, ziín niki Arkanor mazé asó, zeçé asó, onora iínore ki no gorí aró, iínore onora oggolanti no gorí aró, onora iín hámaka añárar maa boinaindóre Arkanor mazé ziín zulum gorér, Mog bagiye gorér, e zalem Mog bagiye gorér, e Bormar hókumote gorér. Añára honóttu ze honó kiye ze honó group gorér, innir oforad maincóre hána gú mar de, iínore añára hámaka honókkan cesta gorí aró, añára iín report lekí rakíyum, añára ziín niki héndilla añára Rohingya koumolla haz gorér de zeilla RO FDMN asé, héndilla dhoilla ki ókkol asé, añára iínore añára lekí aró añára fathaiyum, lekí fatháne óile gale fathaiyum, añára sóiyi accurate sóiyi thíkana loi aró, sóiyi tarík loi aró, nam bafor thíkana, beggín maa bafor, iín añára ki gorí rakíyum, añára iínore, añárar koumore mari félaiyé de iín añára asan mone no gorí, añára eddin no eddin añára iínor bisar loi zaiyum, añára eddin no eddin añára ar ekzon noile ekzon moribo, aijja noile hailla, añárar maa boinaindóre ekzon ekzon maribo. Toi hísabe añára hámaka iínor action loi zaiyum. Toi hísabe añárattún ziín niki maa boinain asó dec bidecót, onora Arkanor mazé asó, añára iín Mog bagiye ziín Rakhine extremist zulum gorér de iínore, añára iínore ki gorí rakíyum, document gorí rakíyum, añára iínore añára duniyar muúntu tulí dórium, duniyar muúntu tulí dórar sáte sáte añára actionor mazé añára ki gorí, maa boinaindóre basaibálla zettóran fare ettóran cesta goríbolla añára cesta goríyum. Yián Rohingya uggwá youth or torfóttun fura Rohingyare message diye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.